Á kjörskrá voru 27.888 og þegar talin hafa verið 8.000... Varst að Berti kom í morgun? Þú ættir að vita að hann hingað kominn til að hitta þig. Hvort svona rættuðu mig? Hvar Emil? Sara mamma ykkur að báða? Og ég verð að ná út á flugvöll fyrir kvöldið. Hún ekkert mikið verið að skipta ræði hvort hann sé að koma að fara. Bara nada.